Ытаама, мин хотун доҕорум, оҕолорум барахсаттар ытаһымаҥ. Миигин сэрээбэтэ модун холорук, суолбун бүөлээбэтэ күдэн туман. Мин иннибэр Элиэнэ эбэм долгуннара чуумпурдулар. Кини уйгулаах уулара мин иннибэр кыһыл көмүс суол буолан кутулуннулар. Мин бардым. Бухатыыр эһэлэрим былыргы аартыктарын арыйан, күн дьонум дьоллоох көҥүллэрин хараҥа күүстэртэн харыһыйан, Ийэ дойдум, норуотум ыҥырыыта эр сүрэхпин толугуруу мөҕүһүннэрдэ. Фашист хааннаах баандалары хампарытан, өрөгөйдөөх айан суолугар үктэнэрдэ. Ким эмэ аҕаҕыт ханнаный диир буоллар. Уокка кыттан уот, этиҥҥэ эбиллэн этиҥ, хотойдорго холбоон хотой буолла, тапталлаах аҕабыт барбыта диэриҥ. Бырастыыларын көмүс бүөбэйдэрин, алгыс талыытынан алҕаан хаалыҥ, Кыһыл фроҥҥа кынаттаах биистэрин бастыҥ сыыдамынан тиийэрбэр баҕарыҥ. Ол тиийэммин кыргыһыыга киирэммин, кырыктаах охсуунан өстөөҕү эсиһиэм. Иккистээн төрөөбүттүү үлүскэнник үөрэммин, иэримэ дьиэбэр эһиэхэ эргиллэн кэлиэм. Оччоҕо ол кэлиибэр Элиэнэ эбэм эмиэ бу курдук сааскылыы таҥнан туруохтун. Чуумпу киэһээбэр иһирик иирэлээх биэрэгэр чычаахтарын тойуктара сүрэхпин туппут.